Titiang kaping pertama ngaturang suksma. Riantukan sangkaning pasawitran titiang sareng silih sinunggil sentanan tamu ida riki, I Madon, titiang polih magenda wirasa. Maosang patut sakadi atur dané jero mangku wau indik pidabdab. Indik pidabdab iraga jaga pacang nitenin pamargi, jaga pacang nangiang minakadi pelawatan Ida Betara. Nika sané mawinan titiang wénten pagenda wirasan sareng I Madon, polih lantas galah mangkin tangkil asapunika. Nah, ampurayang dumun, ping kalih titiang lungsur geng pangampura. Riantukan tan ana wong swastian ulus, tidak ada manusia yang sempurna. Ngiring driki raga sareng-sareng mlajahang angga, dumugi astu napi sané kapti sida paripurna. Sadurung titiang matur, titiang nyihnayang raga dumun. Titiang Komang Indra Wirawan. Titiang makarya ring kampus Mahadewa Universitas, dumun kawasta PGRI. Titiang salah satu tim pangayah rika ring kampus duéné ring Mahadewa. Wus sapunika, titiang kadadosan dosén rika, ring sekalanyané titiang wantah dados pangayah, juru ayah, juru solah, undagi duéné ngamargiang ring sajeroning tetamian nak odah. Artinyané akéh wénten istilahnyané tetamian nak odah sané marupa barang seni, titiang sareng I Beli, sareng I Adi makasami, ngaryanin ring sajeroning pangayah, ngaryanin ring sajeroning barong, rangda, balé, ogoh-ogoh, wadah utawi satiosnyané. Nika sampun ring plelingsir makasami, ring I Kompiang dumun, rauh ring I Bapak, mangkin ring I Peti Sentana, titiang sareng I Beli makasami. Nika ring sajeroning pamargi, taler titiang silih sinunggil pangayah Ida Betara, dados jan banggul ring Pura Dalem Batu Sari. Titiang dados pangayah, dados jan banggul ring Pura Dalem Batu Sari ring Sesetan. Indik pamargi, lugrayang pisan, boya ja titiang ngawikanin ngiring driki raga sareng-sareng mlajahang angga. Riantukan pas kebetulan, ring daweg titiang masekolah rauh sakadi mangkin puniki memang penelitian titiang, disertasi titiang, taler ring sajeroning pembahasan nika sami terkait dengan barong dan rangda. Barong, rangda, calonarang, topéng utawi satiosnyané. Nah, astungkara sampai saat ini masih dijadikan sebagai salah satu sumber literatur kén semeton makasami. Nah, niki artinyané punapi? Lingsir titiang riki, semeton titiang riki jaga pacang madué manah. Kan asapunika, madué manah mapidabdab, jaga pacang nangiang malih. Minabta sakadi wacanan dané jero mangku, dumun wénten tetamian. Masineb, wus mangkin makayun matangi, asapunika. Nah, mangkin ngiring mangkin iraga cerdas dumun. Mangda sampunang sangkaning pamargin iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Pada prinsipnya sampai saat ini, kita tidak pernah tahu tahun, tanggal, bulan, Masehi, barong rangda nika di Bali kapan, ten wénten. Napi ké nganggén pelutuk lontar barong suari duéné, napi ké nganggon ring sajeroning sudamala duéné, napi ké nganggén ring sajeroning lampan calonarang abad ke-7, abad ke-13, abad ke-17 pada saat nika. Yang jelas wénten prasasti bebetin mengatakan bahwa abanwal atapukan, aringgit ya temulah cara. Ketika Dalem Semarapura, Dalem Waturénggong duéné ngangkat wénten peninggalan-peninggalan nika baru di abad 16, 17. Berarti jauh sebelumnya sampun wénten barong, rangda, pratima, arca. Tapi pada saat era zaman beliau baru dilestarikan punika. Nggih, baru mulai orbit kesenian punika. Ya, baru mulai dikemas kembali dan sebagian nika sastra duéné. Ya, maosang sapunika. Nah, mangkin pelingsir titiang, semeton titiang, seni punika artinya kan seneng. Adat punika kebiasaan, budaya nika warisan. Warisan yang diwariskan secara turun-temurun berdasarkan ban seneng, nika budaya yang harus dijaga. Pura niki nak budaya, banten niki budaya, barong rangda punika budaya. Éling nika, boya agama nika, nika budaya nika. Nggih, barong, rangda, pura, merajan, makasami nika budaya. Budaya yang melewati sebuah proses sakralisasi nika budaya yang disakralkan. Pura niki melaspas, memakuh, madaging pedasar, madaging ulap-ulap niki budaya yang disakralkan sebagai salah satu cerminan lawat pertiwimban Ida Batara, Ida melinggih riki. Niki boya ja Batara. Rangda boya ja Batara. Barong boya ja Batara nika pralinggan Ida. Karena manusia puniki memiliki dua konsep, konsep bakti lan konsep apara bakti. Ketika iraga déwa di déwék, bisa melaksana déwa, setata makedék makenyem, iraga napi ten perlu. Karena nika dasar agama. Karena manusia ten ngidang nyalanang konsep bakti, wénten apara bakti, Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Ngaryanin raga pura, ngaryanin barong, ngaryanin banten, nika Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Lontar Tarpeni diaplikasikan melalui banten. Sang Sangkul Petak diaplikasikan jero mangku. Lontar Barong Suari diaplikasikan dalam bentuk barong rangda. Kéling dumun. Lontar niki majalan, kéngkén lontar pang sing nyatu gén, gén olih para seniman. Lontar Barong Suari, oh, kéné bayang imajinasiné para seniman seni rupa, ngaé ya noktok ya. Oh, kéné bentuk barong. Ini bentuk rangda. Wah, luung né, kéngkén pragina mangkin, Siwa Natarajané lontaré. Oh, pragina igelang coba kéngkén né dadi. Niki, nggih, mangda prasida jelas dumun bahwa lontar-lontar niki pingit. Karena manusia tidak bisa 100% mempelajari lontar puniki, pelingsir iraga, lontar puniki diimplementasikan dalam sebuah karya. Karya niki sebagai salah satu bentuk bukti bahwa lontar puniki ada. Karena sapunika karya punikilah yang ditarikan, yang disolahkan, yang diwujudkan, wénten bentuk wewangunan, bentuk barong, dan lain sebagainya. Niki sami melewati sebuah proses, banten upakara ngadanan, niki pelinggih sakral. Ida Betara melinggih mangkin. Artinya né wénten aturan, wénten geguat, wénten SOP. Karena sapunika. Nah, mangkin semeton jaga pacang mapidabdab, jaga pacang nangiang. Niki perlu sebuah musyawarah mupakat. Tan wénten nak ngraosang niskala sekala, pastika sekala niskala dumun. Sing ada Betara né nganginang, né ngauh tan, mapan raga déwék déwa. Brahman, Atman, Aikyam. Brahman nika Ida Sang Hyang Widi, Atman nika iraga, Aikyam nika pemersatu. Buana alit tan péndah kelawan yang buana agung niki siki niki. Éling nika. Nah, iraga manusa ning orang Betara to ada. Raga masih manusa ning orang buta kala nika ada. Ada sing Betara nylogodo kan. Paling ten pinjem transit niki kerauhan, pinjem badannya dumun, ngetel pawacana, niki transit, pinjem badannya dulu, ngetel pawacana. Namun pertanyaannya ketika Ida Betara transit, apakah dia memiliki SIM? Legalitas? Mawinten tan, mabersih tan, masakap madatang tan, kena sapunika. Nah, niki jelas dumun aturan mainnya dumun. Ya, jelas aturan mainnya dumun. Yang jelas pada prinsipnya, ngudiang nak odah-odah micang raga pura. Tujuannya mangda prasida ngelanduhan. Nyak makumpul, makedék, makenyem, kan sapunika. Sembahyang kéngkén Kak, seger, punapi Ratu, seger, dan sebagainya. Artinya komunikasi hubungan sosial becik. Wus nengke ngaturang sembah tujuannya taler pateh rahayu. Nggak tujuannya prinsipnya kelanduhan, pateh ngarianang barong jak rangda. Barong, barung, bareng-bareng beriringan. Media pemersatu, tungkul banjar, tan ke pura ning, napi Ratu Gedé, napak Pertiwi, mu nak ngayah. Jadi istilahnya, prinsipnya, kenapa dalam bentuk rupa serem? Ya, barong, rangda, nyelep, megambah, dan sebagainya. Ngudiang parapné Ratu Ayu, ngudiang parapné Ratu Mas, ngudiang parapné Ratu Alit, Ratu Gedé, ngudiang sing Ratu Aéng. Nah, padahal mukanya serem kan? Nah, inilah salah satu refleksi, cerminan bahwa ning yén ke pura da delik peningaan nah, da selep nglayahé, da gambahang bok, tegul, maudeng, busung gonjer, mabaju, da delik da ngortang pisaga, layah nyelep uyut pura. Rangda di balik rangda dan barong itu adalah manifestasi daripada Siwa dan Uma. Iraga magama Siwa, Siwa Sidanta, magama Siwa niki, niki Siwa, niki Uma. Murka, Betara Ludra, Hyang Berawi, Durga niki, murka malih, kala buta. Makanya perlu ada sesolahan somya niki, niki sami cerminan, tapi sami simbol niki. Nggih. Nika nah mangkin semeton jaga pacang mapidabdab niki. Jaga pacang nangiang Ida Betara. Patuh cara ngaé meli mobil jero, meli mobil pasti test drive. Meli mobil pasti dasar bisa nyopir ngelah SIM. Suud ngelah mobil pang sing panes pasti harus ngelah badang mobil, madué gedong. Kan ini kan logikanya. Jadinya banyak sekali hal yang perlu dipikirkan secara baik dan benar. Pang ten sangkaning pamargi puniki sangkaning nuek, kéwala kita lupa berpikir sekala. Banyak hal yang harus kita pikirkan dumun. Ya, banyak hal yang harus kita pikirkan secara mateng mangda prasida sumuyug. Artinya né punapi? Ketika wujud seni puniki sudah diimplementasikan dalam bentuk barong dan rangda, disakralkan, tidak lagi ada basa néh kan? Tuh bukan, kéto ba dadi, tan wénten. Jeg ngadeg ya ngadeg, satu bahasa yakin ya yakin. Pang ten biuta niki. Nah, ini yang harus dipahamkan dumun. Élingan pisan Ida Batara tan taén nuntut. Éling niki, ning harus kéné, ning harus kénten, tan wénten Ida Batara sapunika. Ya, yén suba sekalané cumpu Ida ngiang niki. Karena pertama, iraga kal ngadeg Ida Batara, ala ayuning duasa. Ya, dan lain sebagainya. Wah, sapunika di ngadeg sira kal ngadeg niki. Sira kal ngiang niki. Abhiséka nama niki. Ya kan sapunika, ketika orang lahir pun sebelum kupas pusar 14 hari wénten pamargi upakara ngerah nama niki. Ya kan, men sing ngelah nama kéngkén niki, ada proses lagi. Oh, sapunika sampun ngadeg Ida Batara, ada proses lagi. Masupati melaspas memakuh, ada proses lagi, pejayan-jayan, ada proses ngerehan lagi, banyak niki prosesnya. Ya, artinya né punapi? Tiang uning semeton sareng sami bakti ka Ida Batara. Titiang nak ten madagang barong riki. Sakémaon yén asapunika galang kapadang punapi dadosné durusang. Nggih, artinyané punapi? Kita harus benar-benar kuat dumun. Pondasi puniki. Oh, tiang cumpu, titiang sangat mengapresiasi. Ngadeg Ida Batara, tiang sangat mengapresiasi nika luar biasa. Ya, karena itu merupakan media pemersatu. Tetapi 8 tahun ke belakang niki tiang mengkaji di lapangan, barong punika dijadikan sebuah euforia jero. Barong punika dijadikan sebuah kontestasi. Ngaé barong, ngaé rangda bukan mabesik tapi mauyutan. Ada nak kerauhan tembus, ada rangda wé tembus dan lain sebagainya. Nika hasil kajian penelitian nika itu yang terjadi. Coba cingakin kejadian ring Kedaton, kejadian ring Balun, kejadian ring Angantiga, kejadian ring Karangasem, itu yang terjadi. Ya, bukan berarti Ida Batara ten ngiangan, tetapi karena pemahaman kita yang kurang. Ngaé barong jak rangda jak kadén bekéné kan. Ten. Jak ngarianang rangda jak kadén bakal matebak nyemak api nénten. Éling niki. Karena nika adalah konsep Panca Durga, konsep kelanduhan, konsep kewisésan, konsep sidi sakti. Napi kal adegan? Oh, pura niki kal ngadegang barong, ngadegang rangda, ala ayuning duasa, pikeneh niki menentukan kualitas barong dan rangda. Wisésa, wisésa jak unyangan. Ya, darma, darma jak unyang, landuh, landuh jak unyang. Sangkaning wénten rangda asal kerauh jak sabeh manten, asal tedun jak matebak manten, asal tedun jak mangunying, nika tergantung dari konsep apa yang akan didirikan. Éling niki. Karena konsep Panca Durga nika, Laksmi Durga, Raji Durga, Dori Durga, Suksumi Durga, Betari Durga. Ya, niki ada kelanduhan, ya, niki ada wisésa, ajak demen matebakang, demen kén api, demen kén keris dan setiosnyané. Dipahamin dumun. Pang ten jero mangampura pisan. Raga ngadeg niki, niki nak sing dadi satu hari dua hari niki akan diwariskan keturunan berikutnya niki. Ya, ampura pisan, sekadi atur Kak Mangku wau, pasti wénten dasar hukum. Kenapa dumun dipralina? Pang ten tuyuh ning. Ya. Nah, artinya pasti ada dasar hukum yang diberikan. Pang ten tuyuh diganti mungkin dengan gedong linggih Ida Batara. Pasti wénten penyapuh nika. Ya, sehingga ten ngraradan. Nah, mangkin ketika iraga kan ngadegan, ketika tidak mampu, apa konsekuensinya? Éling niki. Niki perlu pemahaman dumun, tapi kalau sudah sumangem, tah ngaé barong, meli kéh orang Lukasar manu dija, akéh kan sapunika. Tapi memelihara, mensakralkan, meyakini itu sebagai salah sesungsungan riki. Sira sané kaadegen, duwé sija sané kal astawayang. Sira sané kal ngiangan. Niki perlu proses dumun. Ya, wah tiang kal ngadega Ratu Ayu niki, napi madué wewidangan niki, Betara sané cén kal adega, kal iang, kal arat niki, kal ngelinggih nyarin riki. Proses niki anyang sekali. Pang ten nyanan ampura niki koneksi relasi pura niki dija manten. Pang ten nyanan ampura salah kaprah raga jeg Betara di Banyuwangi kat aba mai. Kan akéh yang kejadian seperti itu. Ulian karauh ngarian pelinggih riki, koneksinya tidak ada. Itu tidak bisa bicara benar dan salah, tetapi mangda sampun hilang dengan pondasi jati diri. Nah, sapunika niki kaangku ataken dumun. Yén kal ngadeg niki proses pelan, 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 mapapah dadosné. Sehingga ngadeg ampun. Nah, sapunika. Nah, barong nika sapunika jero. Rangda nika taler sapunika. Konsep dasar, pondasi, tetuekné napi? Ampura jero, kaangku niki sampun ngwikan dah jero sareng sami, dot ngaé barong pang teguh nak aluh. Ya, dot gerak ngaé barong macocok pang aluh, tetapi nah maknané napi? Karena sapunika, suksemané napi? Risiko kerjanya punapi, SOP aturannya punapi. Ampura dumun, kita harus patahkan dumun semangat jero. Tujuannya mematahkan napi? Untuk bangkit. Yén ajum tiang niki mangkin cara tiang dados undagi madagang barong, ngaé, ngaé ko, ngaé ko. Ngaé, jak aluh niki dika kuda madagang seket, jak tiang selaé gén bo. Ampura niki, yén tiang dagang, titiang nénten dagang, titiang nénten pengrajin, titiang undagi. Yén undagi, uning ring sira ning undag-undag geginan. Nggih. Undag-undag geginan sing dadi ulian tiang noktok nyanan ngecét ngaé barong sungsung uug guminak ten dados. Yén undagi, yén pengrajin aluh, Kak. Kuda meli, Kak. Beres, adep gedi tiang. Ampura. Niki pura hebat ya niki, kénten. Ya, manten kénten ten. Niki luwih pangaptin Ida. Luar biasa niki pangadeg Ida. Ya, mangkin napi tetuek, napi geguat dan sebagainya. Masalah ngarianan, masalah prabea tiang astungkara ten kekirangan napi riki. Yén sampun sumangem, tetapi apa tujuan maknanya? Kalau memang Kak Mangku Dalem madué teg kita misalnya kan, mangkin Kak Mangku riki punapi teg patuh pikayuné. Prajuru riki punapi patuh pikayun tinggal sangkep pangageng. Ketika ada masyarakat bertanya, berikan pemahaman, berikan pemahaman sehingga cumpu dados. Karena mangkin masyarakat kan sampun melék makasami pamargin duéné. Dikaji, niki becik pamargin Kak Mangku ngastawayang dumun ban pejati, nguningang. Niki yang pun duduk bersama dumun. Ya, duduk bersama baru dikaji malih. Ki sué jero. Ya, kaji, kaji, baru parum, parum satu, parum dua, parum tiga, baru tas iraga teg. Oh, karena sulitnya ketika kita akan mengamini barong né. Pun maupakara melaspas suwati mamakuh, masilih asih, ngadeg. Né sing dadi tunjel ngawang né masalahné. Kan sapunika. Karena dané mangku bermain, sang tukang banten ngicénin, sang sulinggih ngadegin, ki bin mani né kan, buung nah tunjel nyak mani nyak pralina ampura. Ki risikonya kerja berat sekali. Kadang wénten maguru bendu dumun. Ya, kita raga kal ngadegin niki mapiuning atur dumun, napi ja saluir pamargin duén. Ke sané mabuat prasida atur titiang indik mapidabdab ngamecikang barong utawi rangda duéné. Ya, napi dados adega jero. Napi dados kakaryanin. Yang penting sekalané dumun satu visi, satu tujuan, tetuekné pateh. Oh, yén dot ngaé rangda pang wisésa, ring sétra tunasan. Yén dot pang landuh, ring dalem tunasan. Yén dot pang matebek kan, jeg ring désa tunasan gitu. Jeg dija dados nika, nika nak teknis nika. Yén sampun niki cumpu jeg dija Ida nyarinan. Tapi menten cumpu kan méweh. Nika prinsip dasar daripada barong. Bang rong, bang Brahma, rong ruang. Ruang yang kosong diberikan kehidupan, bang manik. Coba sing celep barong idup napi tan? Biar ayang pasupaténé. Menten dadi nak nyelepang idup napi tan? Tan idup. Makané mawasta sesuunan, sesungsungan, yén sing sungsung barong sing idup. Biar ayang pasupatiné. Ya kan? Niki dah roh spirit nak raga ngidup nika. Sekarang kabaos bang rong, bang nika Brahma, rong nika ruang, ruang yang kosong, ruang yang digelap, diberikan kehidupan, sangkaning kama petak, kama bedak, bang bermain, purusa pradana bermain nika. Kan kabaos barong. Rangda bukan berarti janda, rangda rongdo bukan berarti janda, rangda kepah kepuh, rangda rangdu. Nika ring taru pramana duéné ketika Betari Uma, kepastu dados Durga, kasomya sareng I Sudamala, Nakula Sahadéwa, menék niki ampun tuun getihné dadi bunga mitir, tulang dadi tebu sala, tebu selem. Niki sebenarnya cerita daripada Barong Suari. Nika ring curuning pamargin duéné. Sapunika minabta dumun titiang pamabah, ngiring mangkin semeton, plingsir sareng sami punapi tunasang ring Kak Mangku sané ngawikanin, dané manggala mencatat, mengkaji kembali, berikan masukan-masukan. Pateh sakadi titiang meneliti Désa Adat Pakraman Sesetan jero. Ketika Désa Pakraman Sesetan nika penduduk terbesar di Indonesia, dumun nomor satu, mangkin sampun ring Jakarta, mangkin nomor dua atau nomor tiga peringkat terbesar désa. Madué banjar sembilan, dinas 14. Kaja ket kekelod niki, ten uning pun sejarah désa, apa yang tiang lakukan? Banjar Kaja, Banjar Tengah, Banjar Pembung, Banjar Gaduh, dan sebagainya. Sira plingsir ajak tiang ngorta catet, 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 catet. Wus catet titiang gabung tiang satua punika, buatkan tiang sebuah tulisan. Beneh né Kak, beneh né Wa, beneh né Beli, baca, baca, baca. Oh, kuang kéné dik, kuang kéné dik. Sehingga ini tiang pakai. Bin 5 tahun ke depan, men sing ada nak merotes buku niki, inilah menjadi sebuah fakta kebenaran. Pun, sehingga anak udah, anak anik-nik, tan ia bingung paling. Mangkin perlu dibuatkan. Niki wénten satua sakadi atur Kak Mangku wau tahun 80-an, 58, wénten pamargi sapuniki, nah, wénten taru sapuniki, catet dumun, sakadi dan kari nyeneng Kak Mangku, tet dumun, rekam, wah, malih bu, umur-umur manusia Kak niki jak ngorta dumun. Dari umur 80 minabta, umur 70, 60, sampai generasi muda, catet kaji punapi niki dasar ortané bakat tiang, uningkan Ratu Betara, Ratu Betara niki sungkem. Puput ampun. Oh, sederhananya seperti itu pamargi, yang penting sekalané dumun jero. Nggih, nika mangkin punapi pangapti. Mangkin punapi tetuek. Napi mawinan titiang matur asapunika? Titiang selaku generasi nak takut, Kak. Jejeh kehilangan entitas, kehilangan jati diri. Ya, mangkin napi aluh nak ngai? Jeg pang makeber ngidang. Nah, sapunika sakémaon untuk menjaga, melestarikan dan tatuané becik, patut, nika né berat. Ya, nak ten takut ten daga. Ning ngarian barong yén bo sangkaning gede gayanang barong. Ampura niki ning karyan ira né, men bes sangkaning Ida ngudiang sing bani. Nak iraga magama Hindu makasami mulih ka Ida. Suksrah né, minab to ka makasami tan uning basa Weda. Nah, sapunika, tetapi nyatanya pekak pelingsir makasami melahirkan bibit yang bagus. Malahan mangkin dueg nak ngraos profesor doktor akéh, tapi buktiné Kali Yuga aja gumié. Asapunika, inilah fakta-fakta yang terbalik. Ira sareng sami. Nggih, durus nak wénten minab ta margi wacana durus kangkat. Cek dasar, napi kan kangku sampun ngwedar wau. Sangkaning punika wénten pepareman, malih bos jaga pacang mapiuning. Artinyané dané jero mangku pang ten bingung taler mapiuning kén sesuuné. Ya, napi tetuek krama duéné. Sapunika. Ngantos mangkin margi ya, kirang langkung wénten rapat ping lima, nah, ping tiga san wénten buku, nah, raris wéntenan, raris gedong simpen, kéntenan, nah, pengurus, ya. Nggih. Makarya gedong simpen, raris ini biasana majikang niki wénten ring Pura Bejemut, dan cumpu ring rapat taler, sami cumpu. Nah, mangkin tadi pendidikan Pak Mang nika, nah, berhati-hati raga, napi malih ke depan cukup berat, nah, ngiring mangkin titiang boya ja istilahna memang titiang sané madué kéné prakarsa, nah. Nanging tiang boya ja istilahna memaksa mangda naik. Betul. Nganten. Titiang bertugas wantah ngicén pamargi, wantah mangda prasida nguningang sareng semeton sami menawi cumpu durusang, menawi ten durusang, kénten. Mangkin sampun kawéntenan peparuman. Iki apa panas, Pak? Ring Peletan sami. Iki nama? Nah, daweg paruman nika dulu. Terus kemangkin raris. Nggih. Tadi ngaturan kéné. Tapi ada éling jaga nangian. Nah, nika dumugi ja sangkaning prasida Ida mangkin. Nah, terus tuntunan Ida prasida sami cumpu. Betul. Mudah-mudahan nika menawi nénten ya nika berarti nah wénten anak hukum. Betul. Nah, ini titiang kan wantah istilahna membangkitkan karena wénten asapunika sareng pemangku, sareng pengurus sami menawi cumpu terus. Betul. Margian. Mudah-mudahan yén sampun kacumpu iraga seperti kadi panikan Pak Mang tu, kadi barong tu, bareng-bareng beriringan mangda sami. Betul. Raris kéné nyinayang bakti ring Ida Sesuunan, raris pada kedék kenyur sinareng sami, tetujon wantah nika. Ampura niki, dané jero mangku dados pengayah Ida, dados jan banggul pemangku. Nggih. Ya kan asapunika pengayah-pengayah. Mangkin wénten pamargi, entah itu pawisik, kleteg bayu dan sebagainya, memang sepatutnya disampaikan. Pang ten dados silit arsa ring angga. Asapunika, sampaikan. Wus disampaikan akan ditelaah kembali berdasarkan atas pikiran yang positif. Wenang men ten disampaikan, Kak, jaga pacang merasa singsal. Nah, niki ampun, Kak. Di benah ada pelih, di pelih ada benah. Coba kletek, Kak. Kak, ada lipi di betén sap. Lipi apa dané, Kak? Lipi sap. Padahal kebenarannya bisa lipi kobra, kan? Oke. Kak, ada lipi di duur poh. Lipi napi wastané? Lipi woh. Asapunika? Nggih. Niki mawasta filsafat ilmu agama, Kak. Filsafat itu filosofi kebenaran artinya, Kak. Namun untuk mencari sebuah kebenaran itu pasti dasarnya adalah keraguan, Kak. Ngudiang satu tambah satu sama dengan dua, filsafat ilmu matematika menjawab, Kak. Ngudiang sakit bisa gelem bisa segar, filsafat ilmu kedokteran menjawab, Kak. Ngudiang benah bisa pelih, filsafat ilmu hukum menjawab, Kak. Ngudiang bisa ada betara dan sebagainya, filsafat ilmu agama menjawab, Kak. Pun, filsafat ilmu tu pengetahuan, filsafat tu kebenaran, namun dasarnya keraguan. Pang sing ragu jak makejang, dini ba agama menopang. Agama tu keyakinan, agama tu ketenangan batin, nak nyatuang niskala, nak nyatuang sing tepuk niki. Nah, nak kéweh nyatuang sing tepuk, sakémaon ané sing tepuk né saja jani, yakin jani, iraga sing kuang sandang pangan. Ampura, Kak, tiang ring gases sasapunika. Ya, nyalanang swadarma lan swagina. Lek sing orang kanti ratusan, nak sing mayah kéné kéto, bukané merkak dados Dhamma Wida Batara, ngudiang nu ngidang tiang majujuk. Nikilah prinsip dasar agama. Yén cening percaya kén manira, dasar ban srada bakti, da nyatuang untung rugi, margi tiang wénten rika. Oh, nak kéto bahasané. Tapi menu, raga kal ngigel jani mani sesari nah. Ah, ya raga kagemu, meskipun swadarmané raga adalah ngalih gaé di kéto, tapi lepaskan semua itu. Mara taksu nyak mencelek. Mangkin yén sampun ipekak parum, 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 setuju mangkin. Tinggal mapuyuning ngatur, adegan nyuma SOP-nya mangkin. Yén montor rusak, montir orin, yén gelem dokter, yén gelem dokter orin ngobatan. Yén ngomongin barong rangda undagi aja, da pengrajin. Ya, sulinggih ané uning ketatuaning barong rangda. Tukang banten ané uning ketatuaning melaspas barong rangda. Tukang barong taler asapunika. Uning ketatuané raga galang, ho. Yén cara kasar ngelah aja, nah niki kal mablanja apa beli né. Nah, kan asapunika. Di mall meli, napi dija kal meli niki? Niki kéwat. Yéning sampun parum punika lan lain sebagainya cumpu, Kak, napi ja malih. Asapunika, napi ja malih, mangkin tinggal teknis. Bagaimana setelah barong ini dibuat? Gedong pastika perlu, perarapan pastika perlu, keluar masuk barong pastika kuriné pasti perlu. Perlu kita memikirkan nika secara matang dumun dan lain sebagainya. Tetapi yén suba Kak percaya, perlu punika pasti akan terwujud yéning sampun sumuyuk niki. Contoh Kak anggo, titiang ring banjar, wah dan sebagainya. Akhirnya menapi, kuda nelahang perkiraan 100, 600 polih punia. Kéngkénnya tuh. 600 polih punia, di luar banten, di luar barong dan sebagainya, nelah cuma 118, 600 punia né. Berarti kan itulah Ida Batara, mapica kaweruhan, mapica merta ring iraga. Mangkin yéning sampun sapunika, mangkin tinggal dan jero mangku sampun mapuyuning ngrerehang duasa. Kan sapunika, punapi teknisné dalam pengerjaan barong, taler wénten pamargi, Kak, ngudiang pidan nyemak kayu dini ditu. Karena untuk memperkuat, mengikat rasa persaudaraan, hubungan sosial. Tiang nyemak tapel di Badung, Kak Mangku nyemak rabi ring Mengwi. Akhirnya modelnya, ki sebenarnya hubungan dampak sosial, Kak. Pang ada setiap Galung raga ketemu, mulih kampung. Pun, karena sosial mangkin kondisi zaman mangkin sampun modern, makanya ada istilah ngepel kayu pramangkin punapi. Dija dadi Kak nyemak kayu, pang sing Kak terikat, kayu punika atau tapel ba jadi beli kita kasar, yang penting bahannya pulih pun atau jepun, usum dengan di rarung ring segara, rarung ring segara, ulapan, set ulapan pragat puput beriki, sing bautang piutang gija, karena pasti raga kebejian, pasti ke segara, setiap setahun sekali melastian, punika, ika konteknya. Tetapi, punapi, hubungan sekalané sing iya raga ngelah. Ya, kepaiketan istilahnya, cukup ya pragat ring kayang tiga riki. Dan mangkin niki rereh, Kak. Dija kénten tetuekné mangkin, ngadeg ngida. Kan sapunika. Sesuunan ring kayang tiga, Désa Puseh Dalem, minab ta wénten link relasi beliau, iki mangda jelas dumun. Sané jaga pacang kaadegan. Ya, mangda sampun raga salah kaprah istilahnya. Kénten. Yéning sampun cumpu napi ja malih. Lédang nika ayun-ayuné mangkin. Margiang nika. Cuma patut pisan sakadi punika Kak Angku. Pun ya parum, karyan ya durus. Yén ten, banggiang. Tiang tidak mempermasalahkan. Tapi jangan sampai ada orang yang memanfaatkan situasi ini karena emosi. Kerauh kablak lacur. Dados nira ten adegan. Nah, dados sasapuniki, dados sapuniki. Niki antisipasi dumun. Ya. Contoh niki, misalnya si A nang kelor kerauhan. Ngudiang nira sing ngadeg dan sebagainya. Prajuru Kak Mangku mataken, nang kelor ngelah SIM, Kak. Coba ada dene. Mamuintan, membersih, dadi pekandelan, dadi pekudan, dadi apa di pura, men sing kéto, adeng-adeng malu nyak. Tuh, raga. Artinya biar tidak sampai satu dua orang atau karena emosi sesaat menyatakan harus kéné, harus kéto. Né berat né kak mangku, nyén sing berat. Purnama Kajeng Kliwon Tilem, mereresik, ya, menyapuh lan sebagainya, mangkin ngelah barong. Rangda, yén cara mobil harus ganti oli niki. Ya, harus servis niki, ngelah barong kulit sing dadi di lembab, sing dadi di kering kan. Purnama Kajeng Kliwon harus tedun karena bahannya dari binatang, kulit sampi, bulu kuda, bulu domba, bulu jaran, harus meresik niki. Minimal sebulan sekali harus tedun meresik niki. Aluh kan belanja 100 juta ada, tapi perawatannya itu yang sulit. Ini kak mangku harus ngelah jan banggul selir, harus ngelah pekandelan, pekudan, harus ngelah permas, prasutri. Tujuannya apa? Ya merawat ini. Ini banyak niki. Ya, ki perlu dipikirkan. Sing dadinya ujug-ujug tiang lagi sesi ada tiang ngayah kanggo ujug-ujug menék. Ten dados. Ki perlu dibuatkan. Yang cara organisasi, ketua, sekretaris, bendahara, anggota harus jelas niki. Baru kak angku, jadi kak angku di diané né kan rapat tuduh sing ada nak menin. Lulu kan di pura sing ada nak nyampat. Ampura. Ya kan? Bukannya kak angku mengeluh, tidak. Tapi kita sebagai umat ya harus menyadari akan hal itu. Asapunika kesejahteraan kak mangku, kondisi kak mangku, punapi dan sebagainya. Maka niraga saatnya ngemang tetegan yang lebih biar niki punapi niki. Ya kan perlu. Ya prajurulah yang membicarakan nika élingan pisan. Pang ten ulian sangkaning iraga kal ngadeg niskala, sekalané arebat. Rasa punika. Ika pamargin duéné nggih. Nanti énten malih. Terus nah, nangda galang pikayun duéné, yén masalah ngarianing barong akéh. Undagi kan sapunika. Akéh sané ngwikanin nika. Guru benda pituka bukan berarti kita salah ya. Ndak, karena kita tidak akan pernah tahu ke depannya benar dan salah akan apa yang kita lakukan. Kakné tangar malu. Ngudiang banten guru benda piduka, madianing pamargi, ngudiang anggon kuangén, ané kuang-kuang né anggén, pinaka angga, ngudiang anggon pis-tapis, Ratu Betara kirang langkung niki pis-tapis, dag, dag, dag. Durus Ratu Betara numas ring Pasar Agung, mangku masih sing nawang benda pelih tetagihan Betara, Betara ring mabelanja ring Pasar Agung kok. Kan jujur kak nggih? Ih, tukang banten bisa taluh sing misi. Nak mangku nak sing dadi ngorang kéto, kuang to, kuang, ten dados ngorang kéto mangku. Napi ja wénten, kaya ba, pang ten jero mangku kena sot-sot upadrawa, Tu Betara kirang langkung niki pis-tapis. Kirang langkung durus Tu Betara numas ring Pasar Agung. Oh, mangku masih sing nyak kena sot-sot upadrawa. Asapunika, niki harus dipahami dumun. Ya, intinya semeton sareng sami puniki kal ngarianang landuh. Nggih, apakah dengan seperti ini tidak cukup? Apakah dengan adanya barong sudah cukup? Kalau ini madaging, barong madaging, bisa raga ngraksa landuh san. Wénten nista madya utama. Utama nika wénten luih taler pamargi. Oh, luih dadosné. Niki sampun kemponan, diraksa dengan baik. Adanya barong, barong, bareng-bareng beriringan, diraksa dengan baik. Makedék, makenyem, luih dadosné. Énten. Tiang sing ben ajak liu, Kak, niki agat 27 penyungsung ajak ratusan, titiang ajak petang KK ben nyungsung Pura Dalem. Tiap 6 bulan ben padudus kendag linggih. Kéné nah, keledeng to. Sing bani ngeledeng kénten asapunika. Kénten, tapi ya penyungsung yang tidak terikat akéh. Tapi pengarap cuma tiang jak petang KK kénten asapunika. Tapi tiang jalani, barong, doh, rangda, wénten. Biang menak tetamian audah, tapi nika diyakini. Indik pamargi ritatkala iraga mapidabdab jaga pacang nangun ayu, ngarian ring sajeroning silih sinunggil pelawatan Ida Batara sané marupa barong utawi rangda. Pertama, dulunya wénten pidabdab iraga ngrereh dumun pamargi, ya, ngepel kayu. Pel kayu ala ayuning dewasa. Disabun ngepel kayu, nika wau kaambil kairing ka pura. Wus sapunika malih ngrereh dewasa, wau mangkin nuasén kayu punika. Wus nuasén kayu punika akan dibuat napi niki? Ya, barong utawi rangda. Ki napak dumun. Dané jero mangku utawi orang yang dituakan, orang yang disinggihkan napak niki pikayun nih. Nyikiang, wau undagi noktok niki. Ya, toak makarya. Ya, makarya bisa di sini atau di tempat-tempat yang anggap disucikan. Contoh undagi. Undagi nika madué pelinggih taksu ten. Nggih, undagi nika madué pelinggih sesuunan ten. Dalam artian yang ngelarang, yang menyatakan statusnya sebagai undagi. Asapunika bisa dibawa ke sana dan lain sebagainya. Ki dikerjakan. Setelah dikerjakan punika terwujudlah barang seni puniki dumun. Setelah terwujud, malih ngrereh ala ayuning dewasa, wau jaga pacang wus niki diproses, wau ngrereh dewasa, wau punapi, Bahwa jaga pacang ngratep. Ngratep, laspas, masilih asih, masupati, ya. Wau sapunika ngerehan. Niki adeg Ida. Sapunika, setelah niki adeg dumun, puput niki pamargi ya. Mangkin ngerehan apakah wajib hukumnya? Tidak ada bahasa harus, wajib hukumnya. Padahal cara negak motor, bisa nggak motor SIM sing lah. Sapunika, ki pun puput niki ngadegan. Nah, karena barang niki terlalu lama. Wénten kesepakatan mangkin. Pralina gén bening pang sing menatuyuh. Punika masineb lah niki. Sineb. Ya, bukan berarti pelingsir iraga ten cumpu kang ngadegan, karena pelingsir iraga pasti akan berpikir sekian puluh tahun ke depannya. Ya kan, gumi ngancan kéweh dan lain sebagainya. Sineb ning, pasti madasar pidabdab niki. Maguru bendu, mapiuning atur, sehingga masineb lah. Ya, manten kénten ten mungkin puniki. Prasida ngadeg asapuniki, pasti becek gering grubug niki, manten dasarné ayu kang nyineb Ida. Ya, niki nak kesepakatan mangkin, ya, neb. Tan pamargi, malih kang adegan. Niki adeg tiang malih napi ngaryanin baru. Pertama kesepakatan dumun, tureksayang rangda niki, bahannya, kualitasnya, rapuh napi ten. Kan niki cingakang dumun, tureksayang niki, kualitas dan lain sebagainya. Yéning kari kayu becik dan sebagainya, kenapa tidak? Ya kan? Tinggal mangkin dipermak, diperbaiki, nginutin ring sajeroning kondisi keadaan kekinian. Ya, karena niki pidan nak prabot sederhana, sing nyidang cara prabot mangkin. Ya, pidan ada gerinda, pat masih amontoan dogén. Mangkin dikondisikan, mangkin kembali kepada kesepakatan. Tetapi kalau akan ingin membuat baru, karena barong baru niki to, rangda kal baru, niki diapakan? Inventaris budaya niki. Lapor niki, Madon, ke Dinas Kebudayaan. Teka bo Dinas Kebudayaan kudang taun tapel né. Yén lebih dari 50 tahun, yén cara di Kota Denpasar, maan ba anggaran biaya untuk merawat niki. Dadi cagar budaya, budaya benda dan tak benda. Bejinah niki, ya, bukan berarti kita mengkomersialkan Ida Batara, nénten. Inilah salah satu bukti bahwa ring pura niki dumun wénten asapuniki. Inilah cikal bakalnya kenapa kami pelingsir generasi mangkin nangiang niki. Oh, Dinas Kebudayaan datang niki menjadi di aset budaya. Nah, mangkin akan ditaruh di mana? Terserah. Tapi niki nikang nak lingsir pademen barang niki. Pun urip. Da ijin apa, da ijin daksina, da atur ning cana, padem jang di rak kaca niki, genah rak kaca niki, genah dados sebagai inventaris. Ning, to pegén nak udah pidan. Oh, gitu satu niki. Sing ten tenget niki. Éling niki, tapi dibudidayakan. Pun ngaryanin né baru, apa? Ngaryanin né baru niki, punapi? Ngaryanin né baru ada dua jalan. Ya, satu jalan ngepel kayu malih. Dija mangkin tetuek kak mangku prajuru. Apakah cukup ring Kahyangan Tiga riki atau link relasi beliau di mana? Apakah niki ada hubungannya ke Mengwi? Apakah niki ada hubungannya ke Tabanan dan lain sebagainya? Manten cukup ring Kahyangan Tiga. Karena iraga di mana tanah dipijak, langit dijunjung. Pun Kahyangan Tiga, wénten kepah kepuh rangda rangdu lan sebagainya, jepun nika pel. Dados nika pertama. Dan raga terikat. Tapi karena raga kal yakin kemu mai, dados, tapi mau tidak mau 6 bulan setahun sekali raga tangkil. Karena raga nunas nika. Kan logikanya seperti itu. Tapi yang cukup riki atau praktisnya waktu efisien dan sebagainya, orin nyama meli kan bawa barang pragat tapel. Nah, kak, yang penting kayuné becik. Wus Mas punapi kak angku ulap ring segara kak. Jak berupa barong niki tapi konén mecet. Jak ulap di segara, ulap atur banten kedat kak. Kedat atur banten kedat Ratu Betara Alam Segara. Sapuh niki taru ling dija kadén. Mangda keperlina titiang nunas ané becik. Mapan napi logikanya setiap 6 bulan, setiap tahun sekali pasti raga ke Bejian, pasti ke segara melasti, nak makasami mulih ke segara. Asapunika mak pragat secara waktu efisien, prabot jadi. Tetapi napi yang kurang? Dampak sosialnya yang berkurang. Sehingga raga ngelah nyama braya dini ditu, ajak mune ki ya nawang tu. Ha, sapunika, tapi yén dot ngeliun nyama braya, no. Tapi resiko kerjanya ke depannya, nih, tangkil kemu ke Pura Dalem. Bién. Menyemak di Mengwi, tangkil ke Mengwi. Wajib hukumnya. Tu cara tiang likuran masa sing deloang matua apa-apa. Ha, sapunika logikanya. Ki, éling niki konsep apara bakti. Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Ya, wiarikang japa mantra yan kaselimur dening Kang Rajas Tamas dan masih ngidang. Nah, prinsipnya wangi sa balé agung denelah wangi sadulang, sadulang denelah dening puja astawa, denelah dening manah suci ning nirmala. Gedé cenik nika niki ya. Nah, makanya ten wénten nak ngraosang niskala sekala, sakala, niskala. Sekalané dumun pa. Yén sampun cumpu adegan. Mangkin jaga pacang ngarianin né baru kesepakatané, ngarianin né baru. Nika banggiang. Namun pada saat kal ngarianin né baru, Masupati niki nikang nak lingsir Ratu Kak Mangku padem niki. Dama barang niki perlina ya. Seken-seken perlina barang nika. Ya, perlina ada dua jalan, air dan api. Atau pertiwi lah, pertiwi kan tanam ya, pasti hilang barangnya. Api pasti hilang, air anggén ketis nika. Adegan pun sebagai barang dokumentasi. Kan, king urin melapor ke kéné, Dinas Kebudayaan. Cék apa dia Dinas Kebudayaan? Cagar budaya benda dan tak benda. Kayu niki ukuran pun kedalaman kayu niki, keawetan kayu nika selebih ke 50 tahun jak wénten bejinah pemeliharaan ke semestinya. Ya, oh, diawetkan. Gandrung tiang ring sesetan polih. Omet-ometan tiang ring sesetan polih, bumang di tiang polih. Sami polih ring Denpasar. Wayang wong nabi polih. Pemerintah yang turun. Menjaga niki. Ya sampai hilang ning gitu niki. Menjaga gitu. Dos pa. Nggih. Dan niki jero tiang, Bang. Malih siki. Sawiréh niki sampun wénten, nah, Ratu Ayu. Dan ngéten, makeneh niki kal medak atau benerin, mangkin nu ngurus niki saring ngeraksa niki, saring nika daja, nun mangku pakesuh, niki mungkin anaknya mungkin setuju ndak dia gitu, gitu. Dumun niki ten setuju. Betul. Mungkin cara, jalan keluarnya punapi? Artinya ragané dumun ngéten. Nah, punia tiang né, abarongan tiang mapunia. Kaplak lacur di perjalanan niki konflik. Ya, sing demen jak mangkuné saya. Akhirnya kén kerauhné perlina nira ten kayun nganggon bulu sutra, nganggon bulu prasok. Karena konflik. Né maturné sing demen jak niki. Sama juga dengan barang niki kan sapunika mangkin sepatutnya mangkin pun prajuru sareng jero mangku berbicara secara sekala dumun, kita tidak boleh menghilangkan entitas. Ya, karena adanya rangda nika kan karena juga perjalanan pelingsir punapi. Sekalané dumun ngorta. Masadu ajeng, mapan niki pikayun pikamkam. Pang ten jero kena sosot upadrawa niki lah SOP mainnya. Aturan main. Tuh. Jero, panjaké sampun rapet pinanggal niki, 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 sumangga jaga pacang ngamecikang. Riantukan niki minakadi silih sinunggil tetamian dari pelingsir dumun minabda punapi pamargi ten tiang. Sakémaon panjak makayunan. Jaga pacang niki kayun. Menapi jero, tan purun jati nggih suksema abang pejati kemu tan purun. Jero nguningan riki maguru bendu ba ratu riantukan pang ten terjadi kesalahpahaman. Sekala lawan niskala pang ten rebat atukar, tan purun sané ngraksa dumun niki, mapan niki ten keni antuk. Padiatur tiang wau pang sing nyanan bin bani kerauh nyanan nagih dadi kéné, nagih dadi kéto, nak kacang pidan ngainé, nah gedé kainé. Ya, dah, pang ten jero ketiba sot-sot upadrawa aturan mainnya kéngkén. Sekalané ajak ngota, ragané nikang ten purun. Karena sapunika, nggih suksema, riantukan titiang mapawakan gumi, mapawakan pura, mangkin titiang ngaturang pejati pinaka peneduh, atur ring palinggih taksun jero, titiang jaga pacang mamitin Ida Batara. Ya, pang ten dados arebat tukad, Ratu Batara, pang ten sekalané ngametuang ring sajeroning biuta, tuh dané jero mangku. Ya, riantukan sekalané tiang sampun masadu ajeng, tan kalugrayang niki titiang ngaturang pejatian pinaka peneduh, nika jaga pacang perlina dalam artian dengan air, dengan api, silakan trek, padameng nika puput, dat buat pun yang baru. Atas sekadi niki, rapat agung jero, tiang tak menyebutkan tempat juga, rapat agung niki. Akhirnya, napi rapat agung? Ayum pelawat nika, ayum kan? Akhirnya prajuru napi? Ngalih undagi, ngalih restu sekala niskala. Pun niki, pun mantan kal mapiuning, kan mantan niki dumun, durung nak nguda mapiuning nureksayang niki, mana yang akan diperbaiki dan tidak. Kaplak lacur ada nak kerauh. Wah, nira tan kayun. Nah. Kan mabalik kuri tiang niki, nira tan kayun kéné dan sebagainya. Akhirnya tiang sederhana bertanya, "Jero bendésa, jero dané prajuru, sira né kerauhan. Dados sadeg, dados mangku, dados permas, pakandelan Ida, tan dados napi driki, tan dados napi, sineb, lak ati uyut. Sing anggon arak beram napi, sineb né." Duh, duh, kita bisik-bisik dengan jak prajuru, sadar. Kan sapunika. Nah, akhirnya punapi? Dané jero mangku ketakutan ya. Men nira makayunang punggal wong manusa, tetaguh lah. Jero mangku bingung. Akhirnya bingung, ketakutan dan sebagainya. Akhirnya tiang datang ke sana ngorta legalitas tidak memiliki, SIM tidak memiliki, kerauh bin mani yén ada 100 krama orang kerauh jani, nira benin, nira ten né, sing jak uug dadi né. Sing lah SIM, mawintan ten. Karena kita lihat dumun skalané. Orang yang kerauhan nika bibit bobotnya bagaimana, SIM legalitasnya bagaimana. Kan sapunika, yén ten jelas ampura dumun. Contoh niki, mangkin wénten kaanggo dados jan banggul riki. Biar tiang ampun mawintan dasa guna niki, ampun meka jati dados dalang samirana tiang niki, kénten kasengguh sekala niskala. Tapi ketika tiang masuk dini, tiang harus sungkem jak ka malu. Ka ning lah kewenangan niki, kangin ja orang kauh pasti kauh. Sing dadi merkak. Oh, énten logikanya main niki. Ampun, ke pura niki tiang dadi kanggo tiang atur canang, cek-cek atur ngayap, ten dados. Étika niki, kaknya tatwa, susila, lan upacara niki jelas. Mapiuning, Kak. Wus mapiuning, lugra, astungkara, kalugra. Inilah sebagai warisan budaya. Tapi ketika kalugra, orang ini harus juga legowo. Suatu saat ragané dipilih sebagai pengayah, suksema, tidak pun jangan mempertentangkan lagi. Nah, mencari legowo pada gelahang niki yang berat. Ampun. Niki yang berat harus diantisipasi, makanya niki prosesnya benar-benar matang dumun. Prajuru lah sebagai tulang manggapnya niki. Ya, prajuru harus alon-alon karena prinsip Kak mara rahayu, ngelanduhin, tujuannya pang becik, kan nika. Tetapi tiang yakin, Kak, yéning sampun sangkep dan sebagainya, cumpu, Kak, ada sing kuang apa gumié, banyak pura dini. Nah, élingan, da bermain di tatanan filsafat ilmu, bermainlah di tatanan agama, keyakinan murni. Yén nu, Kak, bermain di filsafat ilmu saja, sing nah, saja, sing nah, gitu dadiné. Agama, keyakinan. Ada nggih, ada kan. Sehingga buatlah kita kesepakatan. Pun ngadegan, sampun dida malinggih, janji, sumpah ditu, da uyut. Ya, bin mani né kerauh orang, né kerauh orang kéto nak ba sing setuju né, ngai kéné to. Kudang KK niki 27 KK, bila perlu ambil 27 KK niki untuk membuatkan komitmen fakta integritas, sehingga terjadi apapun tidak boleh kita saling menyalahkan. Baru jelas aturan mainnya. Sing dadi mara tiang sing demen jak Kak Mangku bin mani, nah, buan ti jak Kak, nah, sing dados kénten, cak raga benahné munut tadi sing bang munut, nah, ten dados. Terus nah jelo. Ya, bin menjang pungkur pasti karena jero menghadirkan Ida Batara, jak biin betradisi berubah biin. Manut ring sajeroning Adi Parwa Tersetiosné punapi, ada ba nak bisa kerauhan, ada ba nak ngiring. Sing biin dadi nyatuang benah kén pelih karena kita akan membuat era baru niki, generasi baru. Kasih, ah, pidan nak sing ada kerauh, jani jak adi ada kerauh di biin. Nah, pidan nak sing ada matebak-tebak, jani adi mesti matebak-tebak. Nah, éling niki. Imasnya pasti akan banyak niki. Imasnya positif atau negatif tergantung iraga mangkin menyikapi nika. Can. Ya. Ke pamarginé, Kak. Uningan pang ten, Kak, kena sot-sot upadrawa. Ya, tetep iraga harus ngajiang pajalan nak udah. Ya, mungkin ja benah nika, jeg matur mrika, napi malih, Kak, ampun uning bahwa asal usulnya ada dari sana. Piuning, men kalugra suksema ten, taler suksema. Tan ba kena sot-sot upadrawa asapunika. Nggih. Patuh cara kejadian kéné, Kak. Kedak jejak bapa. Betawang bapa pelih 100%, 1000% bahkan. Iraga bagi seorang anak, sing bani, karena raga ngutang pelekadan. Baktining suputra, manut ring sajeroning lontar, sesana suputra duéné. Asapunika. Tetapi karena ia pelih, kéngkén carané. Sekalané orin ajak ngorta, yén sing dadi orin masadu jak pakak dadong, pangkak dadong pak panakné. Sing nu pakak dadongné, kompiangné sing nu di merajan masadu Ratu Batara Hyang Guru, orin jak bapan tiang mauyut, gaéné pang ia sadar, pang ia teteg. Da madak pang mati, pang sadar, pang teteg, peneduh. Karena kita tidak bisa membenarkan diri karena dia raga ada. Tu masih dini. Ulian tu masih ada dini. Sing ngidang orang sing diastun jelé luung pelaksanané. Tu masih ngadang. Pang ten kena sot-sot upadrawa, itulah logika mainnya. Énten, wau wicaksana dadosné pamargin duéné. Dan mungkin masalah énten, mungkin pengurusé rapi mriko, guru. Betul. Takenan dados kalau dak benahné pun ten. Ya, pun sama sekali. Nah, punapi ka jalan pengurusnya, rapatan dumun, sareng-sareng peretan, sareng pengurus sami. Ya. Nika pun patuh cara nak kerauh nggak nggih. Yén ada nak kerauh sing ngelah SIM, perlu prajuru mengambil sikap, sangkané ada awig, sangkané ada pararem. Pang sing bingung Kak Mangku ngentem jak 100, jak ke 99 kerauh sing jak bengong beka. Mungkin carané buatkan aturan yén awig prarem, kan sapunika, buatkan sangkep agung, yén klaster nak kerauh kéngkén. Bisa dadi kalawaning patut jangkep tur maning tasak, ngelah SIM, bisa kerauhan, bisa ngelah mawinten, masakap madatang, kan sapunika. Artinya jelas. Makanya pateh seperti niki SOP-nya nika, Kak, aturan mainnya. Manten kénten berat, Kak, pén mani. Bénjang Kak dados jan banggul riki, ngelah barong, ngelah rangda, harus ngelah sopir. Da sopir umum, Bang, yén sopir umum uug barangé. Ya, sangkaning kenapa ada paukudan, paukudan, pekanelan yang diharapkan yang andel menjaga, memelihara pekanelan puniki, sor singgihné tetep dengan mangku, sing dadi negeh Kak mangku. Né Ratu Ayu, ada berat gaé. Niki pengadeg Ratu Gedé berat. Ki, so, niki harus dengan jan banggul, jan banggul niki dengan nedung niki. Oh, nika esuk kéné aturan mainnya. Ki sesuuné, ki jan banggul sekalané, niki paukudané Ida Batara, niki barong jak rangda niki. Apapun yang terjadi, bén mani bén puan kan melancar, melasti. Sira dados mundut nika juru solah, juru ayah wastané, tapi atas seizin ki. Sopir utama, atas seizin niki jan banggul. Sira sané yang bertanggung jawab, prajuru. Juru yang menjaga niki aman ampun. Yén ampun SOP-né jelas Kak Mangku, biar ngeliling barong nak Kak Mangku né kan. Kén pekanel sing bisa magaé. Oh, sing biar Kak Mangku ngurus ning ngeliling-ngeliling itu. Kén pekanel adi bang gitu né juru pejuru. Orin nak pekanel nak Kak besing sing orin. Nak jan banggul lah. Peragian Siwa sekala niki jan nika anak tangga banggul yang disucikan, yang dimuliakan, yang disinggihkan. Lén kelasné nak iki kelasné. Sing biar makecel-kecel Kak Mangku ajiang mangkun tiangan. Puneng ngurénang ngurus nak kerauh nyanan biar gitu. Kanelan ikilah yang ngurus. Énten SOP-nya jelas, Pak. Ke nggih. Ke ngiring mangkin artinya né yén tiang sakadi atur wau, yén tiang dagang, mai Kak, jin kerauh Dék. Ha, harus meli di seset. Biin luungan. Ya tuh. Nira pang harus ditu kan akéh kénten. Strategi dagang politik ampura puniki. Ya, kudang persen man Kak, ampura puniki, ampun nika. Nika dagang wastané pengrajin. Yén undagi undagan, geginan undag menapi. Mepah ya. Para dumun, sangkep dumun, punapi antuk. Para tas raga turun ke lapangan. Ya, ke. Malih nika niki kal ngwaris to generasi-generasi muda né kal ngwaris, ha. Paling nyanan generasi raga bang barong jani raga bang rangda jani bapa mémé jak maduur mayag kan gitu nah berat kasus niki. Énten. Nggih. Artinya né ampura titiang mungkin kesannya sedikit mematahkan semangat, tetapi di balik semua itu tiang sangat mengapresiasi, sangat berterima kasih karena napi ulian barong rangda puniki pun Bali ajag salah satunya, ulian pura puniki pun Bali ajag, manten ada seni adat dan budaya Bali né sing ada artiné. Tambang batu bara sing ngelah, toh, tambang emas tan madué. Orang tempat pariwisata raga sing ngelah, ngudiang Bali bisa unik karena budayanya yang sangat luar biasa. Ini aset yang sangat luar biasa. Kénten ini yang membuat Bali nika mataksu, ya. Dan ke manten Kak, yang penting segar. Ah, nika manten. Sakadi pangandikan Pak Mang to, sampun kamargiang niki atas prakarsanya Komang Madon yang masih nyarengin sareng Mangku Gunawan, sampun pejati sareng nak lingsir. Nah, daweg nika becik pisan, bagus. Bagus saja, dukung. Nah, malih kalih rahina na, boleh raris kéné berita. Dan raris kéné cumpu malih. Dan banget niki, ngodak Ratu Ayu. Nah, kéngkén ada kan jani, Don. Seimbang, jangan dah jani. Nah, lan kéné. Om, kéngkén lantas. Lanjut. Nah, wénten lantas peparuman. Margi, kénten, margi. Margi, margi, sareng-sareng. Margi, kénten, boleh. Nanging, nah, kénten, nah, nampura niki mangku. Sampun mangkin kénten meninggal dan kari panak anu. Tiang langkung kénten tiang mapajati sekitar 3 bulan ada. Ke. Nika, Kak, pokokné kleteg anggén, tapi dasar ban patut. Sian kalangon ulu jani. Ulu mumun. Yén Kak Mangku kal anggén ulu, Kak Mangku anggén garda terdepan, karena nika pinaka jan banggul, karena home base-nya dan mun Ida kal melinggih riki dah. Ya, ulu harus kuat dengan pondasi niki sira pondasi krama. Ya, pura, puri, purohita, para. Pura tempat. Ya, puri sang ngawat, niki prajuru. Ya, purohita dané jero mangku bukan berarti sulinggih aja, para iraga. Ki harus kuat dumun. Ya, kejadiannya, studi kasusnya, kondisinya adalah di pura riki. Karena sapunika, sira jan banggul, niki jan banggul. Jan banggul niki berkoordinasi dengan para manggala niki. Ya, orang-orang yang dituakan niki. Setelah tetap anggon pangucuk, bin mani napi ja kletak bayuné, kaang anggon mentor. Naseng taruh di dalam, kaang tag. Ki bo jan banggul. Makanya ampura, ganggu, banyak yang jan banggul yang kehilangan tentang jati dirinya. Ngudut yang orang itu. Kerauh niki, Kak. Bingung mau mangku. Né aturné sajang, né aturné segan, né aturné kukus pangarum-arum. Mestinya kan raga matlektek. Kemudian kerauhané. Nyén ngundang, ada pejati sing. Dalam rangka apa kerauhané? Ngelah SIM ten. Tapi kadang-kadang karena bingung, panik. Ini yang menyebabkan kehilangan jati diri. Nak jan banggul nika nak muniki manten. Aturang manten, rahayu panjak makasami. Ya ada matlektek kéto ngoyong. Mangku napi pengayah nengken né. Dan ya, manten kénten ngelah status adané. Ampura cara kadi atur yang wau makecel-kecel niki. Pura tetap ndur. Mungkin niki kasusnya, Kak, tahu narasumbernya, ada penggeraknya, Kak Angku penapi, Kak? Ngariané baru, ampura nggih, titiang nunas galah dumun apetengan. Jati ba Kak adini, gak matlektek. Kang Ati ngetél ya paningalé, Kak. Medaleng toyan panon, tél. Saja, sing, saja, sing, saja, sing. Itu, Kak. Ya, tetap tuh. Siwa, Uma. Siwa Durga, Uma Siwa. Saja, sing saja. Saja. Ngadeg, sing ngadeg. Ngadeg. Tél. Cak, cak, cak. Saut, Kak. Saja tuh, Kak. Situ sing nawang tetek tuh. Ya, sing ngidang. Tuh dah berat jan banggul. Nak tuh dah melintah. Satu tereh, keturunan. Kanti yusa puniki, Kak, sekadi wau ngitang niki seduk nih, Man. Segar. Oh, kuda keajaiban betul. Kak, kan ngene, Kak. Sing Kak dadi ragu. Tiang, aing sak sing saja. Nengok, ngoyongin, Kak. Nggih, suksema. Tuh, Kak. Ku, mai, prajuru, mai. Oh, mau jemak. Inilah mentor. Satu visi raga. Ah, jak apa aja teka. Ngentu kan, Kak. Nih, berdua ya. Cek kéngkén Kak nagih tuh. Itu udah kekuatan jan banggul. Karena jan banggul itu adalah orang yang memiliki legalitas, Kak. Bukan orang kemarin sore. Wah, raganya kena nyan raga temake nak kerauhan. Apa ada lian sing saja. Sing ji saluh keto nak ngebah jan banggul loh. Pura niki ten sedayang. Ada aturannya semua, ada etikanya semua nika. Hi, mentornya harus kuat ya. Pondasinya kita semua. Sen, Kak bekak di pura, péh Ratu Betara. Kénten pakrimik, kénten pikayun panjak duéné sampun sangkep pang telu, pang pat, pang lima makayun nika. Dados titiang ten bulih niki, cén ja titiang pamargi, menten ya Ratu ledang kayun, cén tiang geguat sabda pawisik utawi pian, sira sané patut picang Ratu, rauh mangkin niki. Oh, orang-orang datang ya, memberikan sinyal, sinyal, sinyal. Telaah malih koneksinya bagus nggak, nyambung nggak? Bau Kak meletak. Tu Betara wénten sinyal pamargi sapuniki, punapi mangkin? Letakang dumun. Harianeng ning, jantos ning, mandeg dumun ning. Ki, jelas. Kak kan punya tim. Niki tim mangku, nika tim, tim. Ya ngorta. Ya, ten dados musuhang ego niki. Ten. Bau ya becik pamargin duéné. Yén ampun pondasiné hulu kuat, panjakan jekija kuat. Ya, karena panjak nika tugasnya maki sembahyang aturan. Sing benawang masalah Betara dija kadén. Tuh Betara meniki manten kan? Jujur aja bilang ya kan? Niki ngatur Betara tiang subakti. Tapi masalah ngatah kemu nih. Niki nih nganter. Jan banggul Ida. Tuh, kuat. Ke. Nggih. Pura niki akéh tiang matur, raman titiang sareng sami, riantukan titiang satu sebagai generasi agar tidak kehilangan jati diri, entitas. Yang kedua, titiang takut akan ketiba sot-sot upadrawa. Yén opak ajak bapa sekalané tepuk sing kéngkén dadi jak ngorta. Yén upah ajak niskala kanti raga keblug. Nah, kéweh nyatuang to. Ya, niki harus hati-hati. Karena apa yang akan jero sekarang buat akan menjadi warisan di sekian puluh bahkan ratusan tahun yang akan datang. Ki kang orta niki, péh sekat to ngaé jak muyut ké ngaé barong won atiban. Ha, péh sekat to jak ngelanduh gumi. Setiap Ida Batara tedun napak pertiwi jak maselengkat kéné panjak teka ngayah. Pang kanti kénten satua jak punia ayah-ayahan di pura jak sing kuangan api. Ko mara taksu wastané. Taksu. Dan ya ngaé pura, ya jani biin ngemenyak, ngengayan barong, ya biin ngemenyak sing berat kayak. Ya, ampura niki ya, akéh tiang matur pastika akéh kekirangannyané. Nggih. Ya, niki ampura suksma. Nggih. Terus, terus. Dasar pertama niki kan karena warisan budaya. Nggih. Karena cerita-cerita dulu nika leluhur utawi panglingsir iraga pakedék pakenyem ring pura, artinya wénten puput aturan piodalan, wénten balé-baléan, wénten topéng tua, termasuk wénten Ratu Ayu, tas kénten ramé pura istilah kasar kénten dumun. Karena cerita niki, Pak Mas. Betul. Setelah yang sudah besar, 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 melihat ke pura berbanding terbalik. Artinya, ten wénten pakedék pakenyem, jak suud nak ngodalan boy sepi, paling ten jero mangku niki, paling setia, énten-énten. Setelah tiang jalan makin mungkin dewasa, berpikir tiang, napi yang ngranang niki. Setelah tiang melihat dari sumber-sumber, dari desa-desa lain, ternyata ada kaitannya mungkin niki dengan sesuunan titiang sané énten karunguan. Karunguan ini dalam artian napi? Setiap petoyan tedun nénten, udah tiang lihat ten becik rambutnya, sudah makutu, artinya sudah kasar iraga ampura niki ten jegég malih kénten. Setelah raga meseh ke salon kénten lima. Mungkin niki salah satu penyebab, salah satu ya. Setelah tiang lihat dari pengurus juga ada pro dan kontra, tidak seperti dulu lah pakedék pakenyemnya seperti cerita yang pernah tiang dengar. Wénten balé-baléan ramé ban pura kénten. Setelah sudah panglingsir kita sudah ada mendahului, sudah tidak aktif lagi, artinya sesolahan-sesolahan niki, nika pun udah tidak ada lagi aura-aura seperti dulu, sehingga yang tergerak niki, apa warisan dulu tuh kenapa tidak kita lestarikan dengan SOP yang Bli Mang tadi sampaikan. Artinya, iraga ngelahan, iraga harus melestarikan sira malih. Masa kantos uug cuman sebatas cerita dan cuman sebagai sejarah manten. Kenapa tidak kita sebagai generasi muda, sebagai pelaku sejarah, melestarikan apa yang sudah ada di pura niki? Betul. Dengan menjalankan SOP pertama ke jero mangku yang nyungkemin nika sampun, mapejati sampun, sehingga kita pengurus kuat untuk rapat, rapat dengan dasar sudah mengikuti SOP yang tadi yang Bli Mang sebutkan nika. Nah, yang ingin ke depannya nika, napi yang ada dahulu malih lestari, Pak Mang. Lestari artinya ajak malih wénten, suud petoyan wénten balé-baléan ada nak pabalih. Pang ten suud odalan krik, krik, krik. Jangkrik pabalih jak asana kan suung pura kénten, Pak Mang. Niki yang akan kita lestarikan dengan dasar SOP yang sudah sesuai. Setelah nika, wénten ni gedong niki, wénten puyung, nika jak punapi kadén tumuna wénten gedong. Nika pun pro dan kontra dan lain sebagainya, sira kalau niki di gedong niki gamang, memedi, samar kan nika takutin tiang. Napi ten kita bangkitkan lagi taksu yang dulu dengan SOP yang ada, dumun wénten barong karena pralina, karena tempat dumun menggantung kocap. Mungkin nika salah satu penyebabnya di pralina. Terus kedua, wénten Ratu Ayu rencananya kan mau di gedong karena pro dan kontra. Kita inisiatif seperti sekadi jero dalang nika, ya coba di-off-kan dumun, visualifikasikan ke Ratu Ayu sané prasida ban kasungkemin sareng sami, ten wénten fanatik pro dan kontra, pang sami nuénan, pang sami sané nyungkemin, pang ten wénten malih ikini ngelah, ikitu ngelah, pang pura pajumut sané nuénan. Mangda wénten malih sakadi dumuna panglingsir raga pakedék pakenyem pang nika malih generasi muda malih mawali taksu ring pajumut. Puput petoyan wénten sesolahan yang topéng jak kanggo jak wénten pun ramé jak temen bo krama kénten. Puput jam 12 nginep jak ten kerasa pun wénten balih-balihan. Sami seneng wénten makna wénten sukseman sané kapetik wénten mamang dasar. Nggih, kémanten semua. Nggih. Nika pun sakadi atur tiang wau, seni itu seneng, bah. Yén suba nak ngorang seni itu seneng, asal suba nak menjalankan kesenian atau ngaén nak uyut nika sentimen pun, seniwan nika. Nak nika pun konsep dasar nak oda-oda, malelawangan, nggih, masesolahan, matetayungan. Coba cingak pun nak mendak madateng ka anggo. Mungkin nak mendak madateng nak ibu-ibu tu. Ya rare ro rare rara, jak kepan ya melipstik dan sebagainya sing berpikir ya. Jak amat demannya tu. Itulah seni. Ketika Ida Hyang Betari Uma kapastu dados Durga turun ke Setra Gandamayu kasarengan antuk Sang Betara Kalika makasami, bingung Betara Siwa. Istri Ida tan wénten nyukti rupa dados Banaspati Raja, dados Betara Sang Kala Ludra, ulian tuun nang tedun ning Betara Siwa jak Betari Uma kosong Kailasa, Betara di swargan bingung. Ané ngelah gumi sing ada. Makané wénten Barong Suari, Dalang Samirana, Betara Brahma dados topéng bang, Wisnu dados topéng telék, Sang Hyang Iswara dados Dalang Samirana. Ibur dengan seni, pang nyak gén Betara Siwa jak Betara Durga, Betari Durga dengan Betara Kala Ludra niki kasomya malih, pang nyak budal. Nika konsep dasar seni. Nggih, nika wiracarita sastra pun ngraosang sapunika. Nak seni itu mula ngayanang raga seneng. Nah, mangkin punapi kita, apakah ini benar dan salah? Nénten, itulah keinginan daripada generasi muda. Bedak ya kén nak odah-odah, ini kan bapan mémén negak di pura. Ya, pang sing sibuk. Nah, ini kan berarti salah satu keinginan daripada generasi muda niki. Minabta dia pasti matimbang niki. Sing mungkin dia bani ngorta kéné dia nak odah-odah. Ya, pasti ya ngorta dini malu, matakon dini malu. Wau ya bisa menyampaikan, untuk menyampaikan hal yang seperti itu di depan pelingsir nak berat ya. Ya, mesti madué keinginan, prasaja, dedikasi ya. Ngidang, ila-ila, tapi ragané berani menyampaikan seperti ini, berarti kan ada keinginan kangen kén pelingsir. Suud ngatur puja wali negak, pang nepuk ngeda Betara tedun dumun dan sebagainya. Nah, masalah masolah gedé kén sing kan tergantung kesepakatan malih. Ngelah ijinah nyalonarang. Ten yang ngidang masolah alit, ten yang ngidang kanggéang ngilap, masih patuh suksman. Aduh, sing Betara komplain. Iya kan, wénten nista madya utama utawi alit madya utama pamargin duén. Tuh, Kak. Artinya nika kan sudah jelas, sudah keinginan nika. Mangkin sampun parum, ipekak, sareng sami sampun nyenek, istilahnya masadu ajeng sareng sang sané nuénan, mangkin tinggal eksekusi. Lebos ipekak jaga pacang jero mangku, guru bendu, sikiang pakayuné. Ya, sikiang pakayuné dan sebagainya, artinyané pang patah dikit tetuekné, tetujuannyané. Kak mangku tetep mapiuning berdasarkan atas parum agung, musyawarah mupakat, pamargi sekala, mangkin niskala, iratu matutan. Buat matutang jejer pun niki, kuda jemak, Kak, tigang rahina, abulan tung dina, jejer niki dumun pang kanti tletek kayun ngenah, macihna niki, jejer ngida. Ya, pejati nika jejer, macanang, masoda, macanang, masoda. Niki ngenah pun niki, betasak niki yang cara kéné nyekeb malu. Sekeb malu pang seken tasak peminahné dengan napi? Dengan aturan kewajiban macanang sari raga ke pura, semeng sanja, semeng sanja, dengan tujuan napi? Tujuan yang sama, ngadeg ngida, ngrastiti ida, ngrahayuan ida. Mara tas lah bulan tung dina atau 3 hari, 5 hari, 7 hari atau bulan tung dina. Punapi ja jan manggul micang pamargi. Ke wau kasungkemin rapat tok palu. Ke mara mapidabdab, taki-taki pun niki. Tan pun gangsaran tindak nih. Sederhananya kan nika, kénkén carané pang demen suud odal pang sing sepi san puyung. Mapan jak unyang jani sibuk ngalih gaé kan, nah sapunika sederhananya berpikir. Kija ngon maseliahan, dija ngon masadu ya ring ida. Punika. Nggih, Kak, nggih. Ke sareng sami minab nika. Nggih, ya. Nika ampurayang titiang ke Tianyar mangkin ke Karangasem. Tiang ke Tianyar ngicén kénten Dharma Wacana jam 7 malam. Paling lambat jam 8 wénten rika Dharma Wacana indik pangabénan taler wénten prembon. Pasudi niki polih galah taler ngaturang ayah, pertama titiang aturang suksema. Kalih titiang nusur geng pangampura. Dumugi astu, napi sané kapti sida paripurna. Napi ja saluir pamargi kangkat, tatwa susila upacara punika wenang patut kasungkemin. Tujuan iraga mayadnya maagama wantah nglanduhin. Asal suba besik gén ja, biar jak dasa besik gén ja ba sing setuju, ngoyong malu. Ah, menang dumun. Pang sing raga uyut. Sapunika nggih. Nika jero sareng sami ampurayang. Ngiring sadurung kasineb, ngiring pamitin, nyakupang tangan kara kalih ring Ida Batara, riantukan titiang nénten polih muspa, nyakupang tangan kara kalih dumugi astu Ida mapica pamargi manut sakadi pangapti nggih. Pura napi wasan niki? Pajumut nggih. Nggih kanggo nggih, ngiring, ngiring. Kup tangan dumun. Tiga Dalem Desa Puseh ring luhuring dalem wewidangan Pura pajumut linggih Paduka Batara, sugra pakulun titiang Ratu Dalem. Sunan Agung Panembahan Sakti Lanang Wadon Ida Ratu Dalem rauh ring prasana Ida Pelancah Ancangan Pepatih pakairing Ratu sareng sami. Lugrayang duén linggih Paduka Batara ring sesuunan titiang sareng sami sané malingga malinggih ring pura pajumut. Manut ring sajeroning pakéling satur jan banggul Ratu, taler indik pagendu wirasan sané kangkat sakadi wau. Kaping pertama, lugrayang Iratu ngaksamayang saluir sakakirang langkung ring sajeroning pamineh bebaosan pilaksanan titiang makasami ritatkala ngamargiang ring sajeroning pagendu wirasan. Kaping kalih titiang ngaturang suksmaning manah. Sangkaning pasuécan Iratu sekala kalawan niskala prasida titiang sareng sami masadu ajeng, mapidabdab, mataki-taki, jaga pacang ngamecikang minakadi pralinggan linggih Ratu Batara, iwang kalawaning patut Iratu sampun maraga uning pangaptin para damuh Iratu wantah kalanduhan, wantah paripurna, pakedék pakenyem selulung sabayantaka, paras paros sarpanaya. Lédangan Iratu mapica pamargi ring para damuh Iratu makasami napi sané kapti sida ngamangguhang kasuketaning rat. Om Déwa Suksma Parama Sintaya Namah Swaha, Kesama Sampurna Ya Namah Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om.